Ngwipyaw ai shaning nnan rai u ga, awng dang ai shaning 2019 rai mu ga, ngu nna shawng nnan shakram dat nngai. Tsawra ai nu wa ni, anhte 2018 ngoi gaw lai mat sai hku re, laning mi gaw lai mat sai ga rai nga ai, 2019 de anhte shang wa ra sai hku re. Ya hte hpung kaw e, 2019 hta nang hpa baw byin mayu ai, ngai hpa baw byin na re ngu ai, ndai myit mada ai lam hpe e, ndai hpung hkan e mara da ai lam hpe mu lu ai hku re. Lachyum gaw laklai mayu ai ga rai nga ai. 18 hta 19 ngu ai shaning maga de, shi a prat, kachyi mi gaw laklai ai hku na sak hkrung hkawm sa mayu ai idea, ndai hku rai nna, ndai hpung, ndai Facebook kaw e mara da lam hpe mu lu ai hku re. Ndai hte seng nna, ndai hpe lakap rai nna, ngai ndai chyum daw langai mi hpe e hti mayu hku re. Yawshu laika daw kaba 24, daw kaji 15, shing n rai Yehowa hpe jaw jau na nanhte n ra myit yang gaw, hka wora hkran na nanhte a nji nwa ni, jaw jau ai hpara ni hte ya nanhte du nga ai mung na, Amori masha ni a hpara ni hta gara hpe mahtang jaw jau na gaw, dai ni jang lata la mu, ngai hte nye a nta masha ni chyawm gaw, Yehowa hpe jaw jau na ga ai law, ngu nna tsun wu ai. Yawshu a aga rai nga ai. Israela ni shaning 40 ning tup Hkanan hkrun lam hta e hkawm rai na jahtum ai ndai Hkanan mung de du shang mat ai hpang e, ndai shanhte a ningbaw wa Yawshu wa matsun ai ga, Yawshu e shanhte hpe e shadum ai ga rai nga ai. Ndai mabyin hta yu ai shaloi, Yawshu gaw ndai lam hpe, ga ndai hpe hpa majaw shi a masha ni hpe ndai hku tsun a ta? Ngai hte nye a nta masha ni chyawm gaw Yehowa hpe chyu sha jaw jau nga na ga ai. Mabyin gaw ndai Israela ni, myi shanhte htawra Egutu mung kaw mayam yam nga ai ten hta mung e, shanhte a makau grup yin mahkra gaw hpara sumla naw ai. Egutu mung kaw na tsa mari shanhte lawt pru wa nna, ndai hkrun lam hta 40 ning tup, shanhte lai di wa ai hkrun lam ting hta mung, lam ting yang, ndai kaga amyu masha ni gaw hpara sumla naw ai ni hkrai. Rai na ya ndai Hkanan mung de shanhte bai du rai nna, ndai Hkanan masha ni nan mung e hpara sumla naw ai ni hkrai rai taw nga. Tsun ga nga yang gaw, ndai hpara sumla naw ai ni a lapran hta shanhte nga wa ra ai, lai di wa ra ai. Ya Hkanan mung hta wa du shang sai nga yang mung e, hpara sumla naw ai ni hte hkrai wa katut ra mat ai. Ndai hpe, ndai shanhte a ningbaw Yawshu gaw shadum ai. Shi a masha ni ndai hpara sumla naw ai maga de lawm mat ai ni mung gaw nga ai. Rai ndai Hkanan mung hta mung, ndai zawn e bai wa byin na hpe Yawshu gaw n ra ai majaw, shi a masha ni hpe shadum ai lam rai nga ai. Rai yang e, ndai hta na shaning nnan a matu ngu nna ngai myit dum ai gaw hpa baw rai ta? Ndai Israela ni ndai hkrun lam dingyang hte ya Hkanan mung ngu ai de wa du ai shaloi na, masa gaw nau wa n shai na hku rai taw nga ai. Shanhte a makam masham gaw n rawt wa ai. nan nan ngu na daram. Dai majaw Yawshu gaw aga ndai hpe wa tsun shadum ai lam hpe mu lu ai hku re. Yawdan hka wora hkran nna, nanhte nji nwa ni jaw jau wa hpe mahtang, jaw jau na kun? Shing n rai ya, nanhte ya ya du taw nga ai Hkanan mung na nanhte a htingbu, dai Amori masha ni a hpara hpe mahtang, jaw jau na kun? Nanhte lata la mu. Aga ndai hpe yu ai shaloi, ndai Israela ni a makam masham wa, Yawdan hka wora hkran nna, aten na hte, dai ten na makam masham hte, ya Yawdan hka ndai hkran ndai Hkanan mung ngu ai de du shang mat ai hpang na makam masham gaw, maren sha rai taw nga ai. Yawshu gaw nanhte a makam hpe sharawt mu, ngu ai lachyum rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, ya ndai Israela ni a Yawdan hka wora hkran ndai hkran ngu ai hpe, ngai gaw ndai wora hkran ngu ai hpe gaw 2018, ndai hkran ngu ai hpe gaw 2019, anhte a makam gaw wora hkran hte ndai hkran de du mat wa aten na makam, maren sha rai yang gaw, hpa laklai ai lam n nga hku re. Shaning nnan rai sai hte maren, anhte makam hpe mung sharawt ga, ngu mayu hku re. Wora hkran na makam hte ndai hkran na makam gaw maren sha re rai yang gaw, anhte rawt jat ai lam mung n nga hku re. Marku laika daw kaba 13, daw kaji 31 hta, sumsing lamu hte gindin aga lai mat wa timung, nye a ga gaw n lai na li ai, n lai mat na re. Mungkan ndai lai mat ai, lai mat ai, ningnan ningnan bai byin wa ai, ndai galai mat ai, aprat ndai mung shai wa ai, mabyin ni mung ningnan ningnan byin wa ai. Rai timung, ndai Karai Kasang a ga gaw n lai mat ai, nan nan, ndai hku sha re. Aten lai sai, ya prat ningnan rai sai ngu nna, ndai Karai Kasang a mungga lam hta, anhte atang ahpa rai nna shayawm kau ai baw, anhte sadi ra na re. Prat lai timung, ndai Karai Kasang a ga gaw n lai ai hku re. Prat lai sai re majaw, mungga ndai hpe mung jashai kau ra ai, anhte manu ai hku na jai lang ra ai, ngu nna nkau myit chye ai. Prat she lai ai re, ndai Karai Kasang a mungga gaw myi na hte hkrak raw htep, ndai hku rai taw nga ai. Rai yang gaw, ndai mungga hta, anhte aten ni lai wa ai, ahkying ni lai wa ai, nhtoi ni lai wa ai, shata ni lai wa ai, shaning ni lai wa ai hte maren, ndai mungga hta anhte grau grau nna ndai kata de anhte shang ra na re. Dai rai yang she, anhte a shaning nnan ngu ai de du shang ai lachyum, anhte pru na hku re. Anhte lam shagu hta masha ndai shinggyim masha a rawt jat ai lam hku nna, rawt mayu ai, hprang mayu ai, grau grau na jat mayu ai, grau grau na galu kaba wa mayu ai. Dai hte maren anhte ndai makam masham lam hta mung, anhte rawt jat wa ra maga de shanang sa ra na re. Re rai yang she, anhte a laklai ai ngu ai madang de i, 2018 hta, 2019 ngu ai, grau nna tsaw ai madang de, anhte du ai ngu na mai tsun na hku re. Shinggyim nga sat nga sa masa lam sha rawt jat rai nna, ndai makam masham lam gaw nan nan sha rai yang e, anhte n shai ai ngu nna lu tsun na re. Dai majaw, tsawra nu wa ni, ya dai ni, anhte myu wunpawng sha ni a myit mada shara, anhte a bandung grai rai na kaba ai. Ndai de du dep na matu gaw, anhte a makam masham ndai degree hpe shaning nnan hte rau, makam masham a degree hpe shatsaw ga, ngu nna, ndai hte mi n-gun jaw ai hku re, grai chyeju kaba sai.